Hello. Hello, sorry, hi Neha, Puran Jetu. Sorry, mo live inn koupe. Please, sonn mwa apre mo live, please. Lots of people pe sonn mwa. Mo live pe freeze. Pa sonn mwa aster la, please. Sonn mwa apre mo live. Mo pou montre zot, mo ena bann prodwi ki nou pe vande, ki vreman interesan, efikas. Dimoun ki bizin, zot kapav gagn. Hello, Manika. Sorry, guys. Mo pa'nn dir zot mo pe vinn live, me mo fek resevwar bann product really good, ki vreman efikas. I'm here to help you guys. Bann dimoun ki pa pe kapav sorti, bann dimoun ki bien lwin, bann dimoun pa pe kapav vinn fer sesion, bann dimoun ki pa pe kapav vinn fer zot tretman, be nou work out lor la enn tigit. Hello, Manika. Hello, Neha. Hope you're okay. Please share mo live, like it, please. Share li, like. Thank you very much for sharing, guys. Mo apresie ki ena boukou dimoun share mo live. E kouma mo dir zot, ena boukou bann dimoun ki pa pe kapav, zot pena letan, zot travay, zot pena letan, zot pa kapav vinn fer treatment. Nou work out lor la ki nou pe kapav vann inpe nou bann prodwi pou zot kapav get help, zot si zot kapav fer lakaz, instead si zot pena time pou vini. Hello, Manisha, Mansi, hope you okay. Bann dimoun ki vreman bizin session, zot kapav vini kot mwa, mo pou treat zot, pena problem. Bann dimoun ki kapav debriye, be zot kapav pran bann prodwi ki nou ena vann, pou zot kapav help zot self, zot mem, me si zot trouve. Hi, Bhavna, hope you okay. Share mo live, please, Bhavna, Manisha, share li and like li, please. Please, Manika, share so other people can, they knows as well, they get help. Lezot dimoun, e dimoun kone ki mo online, zot kapav join in. E kouma mo dir zot, zot kapav get help, bann dimoun kapav fer li lakaz mem, bann dimoun ki pa pe kapav sorti, tousala, nou pa mind pou help zot. Bann dimoun ki vreman desperate pou zot lapo vreman pa up to date, ok? Zot kapav vinn get nou, nou pou fer zot lapo up to date. Nou ena pou pimple. Yes, Manika, nou ena help me for pimple. Yes, I will do. We got really good kit for you for pimple, guys. Trust me, li pou really good. E mo ena enn kliyan ki res Rose Belle, Esha. Hello, Auntie Jayashree from UK. Hope you okay. Ki prodwi kapav servi pou zoli kouma ou? Sa, mo fer tretman. Mo look after my skin every week, guys. Zot si zot kapav fer li. Se Chamatkar, mo redir zot, Miracle, avek kit, mo pou montre zot la, got lots of product mo decide pou mo kapav help zot, bann dimoun. I'm fine, and you? Yes, Bhavna, mo okay, mo good. Yes, savedir bann dimoun ki really need help. So nou pou ed zot, kanmem zot pa pe kapav, bann dimoun ki vreman pa pe kapav control zot lapo, zot pa pe kapav treat zot lapo, lerla zot vinn get mwa. Ok, mo pou treat zot lapo, mo pou help zot. Me otherwise, si zot mem zot kapav fer li lakaz, guys, fer li. Please, fer li, pena problem. Hello, Sapna, hope you okay. Please share mo live, like it, please. Very interesting product today. Bien efikas bann prodwi la. Mo montre zot. Ok, let's start. Nou ena enn SPF 30 sunscreen. Show me for acne. Yes, Manika, stay tuned. Mo montre ou, I will show you for acne. Sorry, guys, enn kout mo koz angle, enn kout kreol. Parski ena bann dimoun different country, they understand English, ena different country kreol. Mo kone nou Morisien, nou koz kreol, me nou help other people as well, ok? Ki sometimes mo bizin avoy product, mo bizin send product, nou bizin poste product from different country, ok? Right. Savedir seki mo pe dir zot, mo servi momem, ok? Mo met sa dan mo figir. This one, mo servi li, ok? Pou tir red pimple, plito lapo la pa vinn maron ek soley. Yes, I have. Wait a minute, I will give you. Sorry, I don't know your name. Mo pa konn ou non, ou'nn ekrir an Indien, be mo pou help ou, ok? Hello, Auntie Sarah, hope you okay. Yes, nou pe al lor la, aster, guys, seki mo'nn mete dan mo figir la. Avan ki mo'nn met mo highlighter, blusher, mo pa met bel zafer, lipstick, highlighter and very light. Ek mo'nn met enn, pa fake, that's real one. Because I can't stand sa fake la. Mo hats off ek sa bann dimoun ki met sa toulezour, fake eyelashes la. Very good, zot vreman brav, guys. Parski mo pa kapav. Hi, Auntie, bonzour, Auntie Jayashree. Hope ok, lafami korek laba, stay safe. Corona, mo espere zot tou korek. Nou ena boukou prodwi, res avek nou, nou ena boukou prodwi pou nou montre zot, nou decide pou nou help bann dimoun. Mo gagn tro boukou mesaz, inbox, bann dimoun pe extra, extra anvi servi nou prodwi, parski lezot dimoun inn trouv so efikas. Zot inn trouv so efikas e zot inn trouve kouma vini. La, seki mo'nn mete dan mo figir, just enn BB cream, sunscreen, guys, parski mo lakaz, mo pa met bel makeup, enn lipstick, enn la, zot trouve, mo pena, ok? Mo pena jagmaga, ok, sa bann zafer la. So, mo pou montre zot, share mo live, please, like it, share it, please, as much. E sa enn BB cream, li natural finish, li all day long wear, ok, perfect radiant, li SPF 30, ok. Sa pou bann dimoun ki ena pigmantasion, zot kapav servi, oubien bann light pigmentation, oubien si zot anvi, kouma dir, pa neseser met lapoud, met makeup, ok. Selvina Azagen, hello, hope you okay, hi. Seki dimoun ki anvi met sa, res dan lakaz, anmemtan, li ena enn sunscreen ki li protect zot, which is good. Very good, zot kapav mete. E si bann dimoun pe anvi al lafor, pe anvi enn ti sorti, pe al enn ti laboutik, pa bizin met makeup, guys, servi sa. Ok, seki mo'nn mete la, mo'nn zis pas sa lakrem la lor mwa. Epi, zot kapav met powder osi, pas sa lakrem la, met enn ti highlighter, enn ti lipstick, fini. Pena bel zafer, ok? Get mo montre zot kouma li ete. Enn tigit mem mete, pa met boukou. Get kouma li ete. Pa per so kouler, guys. Kan nou rub li. Get mo skin kouma li ete la. Get sa skin la e get kouma li pou vini la. Ok? Share mo live, please, so other people can get help. Zot si bann madam kapav vinn inpe pli zoli ankor, zot deza zoli. Zis zot bizin refine zot, zot bizin refresh zot, guys. Pa les zot abime, pa les zot andomaze zot lapo. Get look after zot lapo, guys, it's very important. Zot, kan zot ena boukou pigmantasion, look after li, met li inpe sunscreen. Get sa, guys. Pa bizin met foundation, mo redir zot. No need to put foundation. Enn ti light sunscreen avek so foundation, so light protect lor la, enn light, slightly foundation, get sa kouma zoli. Ou met sa, ou pas enn powder, enn ti dirouz. This is what I have. Seki mo ena lor mo figir la. Mo zis met sa, guys. Mo pa met any foundation, anything. Zis met sa. Bann dimoun ki ena dark circles, li kapav servi sa. Li really help. Look. Bann dimoun ki pe al laboutik, pe al enn ti shopping, pe al fer food shopping, anything, pe al enn ti dokter, pe al enn ti kot ti fami, pa vit vit enn ti fami vini, vinn get zot, vit vit pas sa lor zot figir, zot kapav res dan lakaz, ena sunscreen, ena tou ladan, tou, tou. Very efikas e nou prodwi halal, ok? E seki ingredian ki ena ladan, delo, ena, kouma mo redir zot, ena enn ta prodwi ladan, zinc oxide, niacinamide, ena tro boukou zelatinn. Bon, si mo pou koumans lir, zot kapav get li la. Si mo pou koumans lir, lerla zot pou dir mwa mo live pe vinn tro long, be nou quick one for another one. Treatment for dark circle. Guys, li pou servi sa, really good. Yes, treatment for dark circle, guys, vinn dan mo sesion, telefonn mwa lor 59 48 24 50. Mo redir zot, dark circle, li, sometime ena dimoun li ne, kan li ne, li grandi, li gagn dark circle. Sometimes so hormone, some people pa dormi tro boukou, bann dimoun ki dormi depi tar, have some sleep, please, ok? Pran, kraz inpe lamant, pomdamour, so zi, met enn tigit anba, fer enn tigit. Mwa, mo tir tou bann gro pigmantasion, gro dark circle. Mwa, mo kapav fade li out. Mo pa mazisien, mo pa pou kapav fer li ale. Mo kapav fade li out, and then you guys can carry on, ok? Bann dimoun ki really need mo help, zot vini, mo pou help zot. Me bann dimoun ki kapav servi prodwi lakaz, kapav help zot sa, aste prodwi, servi zot, guys. Pa neseser vinn get mwa lerla. Ok? E kouma mo redir zot, ena boukou dimoun inn request dark underarm, pimple, nou vreman get Aisha, which is, nou ena plizier, mo kapav dir zot, Aisha, li from Rose Belle, si Aisha pe watch nou, li pou dir zot, li ti ena trou-trou, very pimple, de session linn vini kot nou, pimples inn ale, trou-trou pe, nou pe met mask, nou pe work out, pe koumans fade out. Me again, li take time. Si zot mem zot kapav fer li lakaz, ena bann prodwi mo donn zot, pena problem, zot fer li. Ritu Raja, hello Ritu Raja, hope you okay. Please, seki dimoun ki pa konpran kreol, status, mo pou explik zot enn tigit ki langaz mo kapav ed zot. People who don't understand Creole, guys, we from Mauritius, we speak Creole, we speak French, we speak English, but my French is not too good. So please, I will help you in English if I can, as much as, okay? Status where you from, please. Ok, get sa. Call mwa lor 59 48 24 50, 59 48 24 50. I request you, highly request you guys, share my live, like it, please. Ok, sa pou sa. Mo pena boukou, mo redir zot, mo ena senk, boukou mo bann kliyan inn servi sa, zot inn vreman happy about it. Mo ena senk at the moment. Aster nou ena sunscreen pou bann zanfan kapav servi, bann gran dimoun kapav servi, ok? E sa pena foundation, pena nanye ladan. Li just enn normal sunscreen, li kouver zot. On top zot met, li enn moisturizer as well, ena, li fairness, li ena brighten ladan, ki pou brighten zot skin. E zot kapav servi sa on top lor zot makeup. Li non-sticky, li non-sticky. Get li la. Ok. Li non-sticky, li pa fer zot gagn fre, so whatsoever. Ok, zot kapav met zot makeup lor la. Yes, I do have set for pigmentation. Very, Neha, stay tuned. Neha Purana Jaitu, stay tuned avek nou. Nou ena really good remedy, really set pou pimple, which is I'm using on one of my client, which is Neha. She's most happy. If she's online, she will, li pou dir zot, li happy, avek so konsantman, mo pran so non pou zot kapav, e li pa mind montre zot so figir osi. Kan li deza fer enn review, zot pou gagn li lor mo page, go and check so face, guys. Sa, sunscreen. Telefonn mwa si zot interese bann prodwi, 59 48 24 50. Mintnan, mo ena bann whitening moisturizer, ok? Tou mo prodwi, mo redir zot, li efikas. E si zot interese, bann whitening moisturizer. Enn whitening plus enn moisturizer ladan, guys. All halal product. E mo redir zot, li very good. E so texture extra good. Ena boukou dimoun inn servi sa. Please comment. Mwa, mo ena problem boufe saler apre operasion, mo transpire boukou. Yes. Oh, Nora, Nora. Ok. I'm so sorry, Nora, ki ou, apre enn operasion, ou pe pas bann moman koumsa. Li natirel ki ou, mo konpran ou. E yes, you can, mo bann, yes, you can. Ou kapav, Nora, Nora, yes, ou kapav mete mo bann prodwi pa fer ou transpire, ni li fer ou, ena boukou dimoun met sunscreen fer vinn gre, ena li vinn oily, sticky. All these pena sticky, guys. All natural product, organic. Ena tou so instriksion ladan, ena tou so bann ingredian, guys. Mem zot pa panse, pena problem, mo pa mind, zot kapav lir, zot kapav gete, mo avoy zot, seki interese, inbox mwa 59 48 24 50, oubien request mwa lor Facebook, Tina Budgeon, or lor TikTok, Khoobsurat_B12UK. Ok? Ena bann lakrem isi a Moris fer zot boukou transpire, guys, beware. Ok, mo bann lakrem pa fer transpire, really good, soft, get mo lapo mem. Mo mete, mo pa transpire. Me par kont, mo'nn aste lakrem, sunscreen, tousala, bann BB cream dan Moris, extra fer mwa gagn so, mo nene vinn enn kouler, isi vinn enn kouler. Li koumans fer ou pli transpire, ou pa kapav, tou makeup tonbe. Ok? Sa, bann moisturizer, whitening cream, really efikas, really good. Ena SPF 15 ladan, guys. Get sa kouma zot pou gagn protection. Mo montre zot. Get li la. SPF 15, ok? Li pou kouver zot avek sunscreen. Zot pena pou aste moisturizer. Enn li enn sunscreen, enn li enn moisturizer. Zot pa bizin waste zot kas. Dan enn sel product la, enn sel kas, zot fer de travay, guys. Be clever, be wise, ok? Nora, Nora, se bien vre. Vwala, Nora, Nora pe dir zot se bien vre. Yes, Sapna osi pe dir, wi, si zot agree ar mwa, agree. Si zot pa agree, pa de problem. Mo pou koz avek zot, dir mwa si mo pe koz manti, zot dir mwa. Si mo pe koz vre, dir mwa. Mwa, mo aste, mo dir zot fran, sa bann problem la mo'nn face. Aster bann dimoun ki ena really high pigmentation, guys. Bann dimoun ki ena boukou pigmentation, zot bien bizin, bien bizin, zot bien bizin sunscreen, zot bizin servi SPF 40 pou protect zot. Li, again, mo redir, li pa sticky, li fairness, li pou donn zot enn lighten skin, very good. SPF 50, 40, sorry. Kot li ete la? Li 120 ml. Vwala. Get li la, guys. SPF 40. Really good, guys. Tou sa bann la, li epe, li pa oily, li pa likid, nanye. Zot pou servi sa, pou mwa, mo pe servi sa more than 8 months, mo servi. Pa neseser met boukou, guys. Ok? Bann dimoun. Hello, Gita, hope you okay. Telefonn mwa, Nehas, taler apre live, oubien inbox mwa, mo pou dir ou. Lakel krem ou konsey mwa seki ena dark circle? Ok, dark circle ena enn treatment, oubien si ena dimoun li res vini mem sa, li pa ale. Ou anvi enn sunscreen, li cover ou dark circle, mo'nn redir, mo'nn pas dan mo lame. Seki ena dan mo figir la, dimoun ki pa anvi met boukou makeup, very light, this is the one for you. Natural look, that's the one. Dimoun ki ena boukou heavy, bann dark, mark koupe, pigmentation, lerla li bizin servi Kryolan. Ok? Lerla li bizin servi foundation pou li kouver so bann pigmentation. Please share mo live, Gita. Nora, Nora, share it, please. Like it so other people can get help. Zot kapav servi sa pou zot kouver zot pigmentation. Be, mo pa tro servi sa. Zot rapel, mo ti ena enn bruise, mo dir zot, mo kouver. Bann dimoun ki vreman ena boukou pigmentation, guys, very good for you. Ok, mo ena sa, mo pena boukou, zot kapav telefonn mwa, ena zot skin tone. Hello, Roshni. Hope you okay. How are you? Espere zot korek. Ok, Caroline, this is for you guys, bann dimoun ki ena heavy pigmentation. Share mo live, Roshni, please. Like it, share it. This, bann dimoun, SPF 40. Kouma mwa, mo met SPF 40 parski parfwa mo dry, parfwa mo al dan soley, SPF 40, very good. Bann dimoun office, pena pa sorti boukou, SPF 30. Natural look, vit vit mete, met enn dirouz, get seki mo'nn mete la. Mo'nn pas sa lor mo figir, met enn dirouz. Guys, mo met enn highlighter, same tou, pa plis ki sa. That's the one mo'nn servi. Pena fer heavy makeup, pena letan gramatin pou leve, kwi manze, pare zanfan, lot, lot, and all these things, so hectic, ok? Mo ena bann aloe vera gel, really good, guys. Si zot interese, telefonn mwa, really good. Bonjour, ça va, Kryolan, 1500. Kryolan, 1500. Guys, inbox mwa, mo ena pri. Inbox mwa, mo kapav avoy zot enn price list. 59 48 24 50. Somebody please ekrir mo nimero 59 48 24 50. Roshni, if possible, help me. Ekrir nimero la, 59 48 24 50. Manisha, please, ekrir nimero la, 59 48 24 50. Other people can get in touch. Ek request mwa lor Facebook, Tina Budgeon. Thank you so much. Mo ena aloe vera, tou dimoun bizin servi aloe vera, guys, pure aloe vera. Servi, guys. Ok, really good. Very good. Telefonn mwa, mo pou dir zot. Thank you, Roshni. Facebook, TINA, Tina Budgeon, BHUJUN. Ok, nou ena bann de-tan scrub. Bann de-tan scrub, ki bann dimoun ki servi de-tan scrub? Bann dimoun ki al dan soley, zot vini, zot pena letan pou al fer facial, zot pena letan, sipa inn al lafwar, inn vini, sipa inn al enn ti san, inn brile enn kou. Only one, bann dimoun, pa bann severe de-tan, mo redir, severe de-tan, sa pa pou work, guys, ok? Li tro minor pou sa, ok? Bann dimoun ki pena boukou, pena boukou, how do you call, tan. E ena boukou dimoun gagn sa zis lor so fron. Thank you, Manisha. Thank you, Roshni. Ena boukou dimoun ki ena tan lor zot fron, then zot servi sa. Ok? Sipa ena boukou dimoun ki ena inn brile, enn tigit mem, pa'nn brile boukou lor soley. Lerla, li enn scrub sa. Ekout, nou kapav ouver. Yes. Ok. Right. Li 65 ml. Ok. Li enn instant removal skin lightening. Ok. Li remove excess suntan, prevent blackhead, reduce pigmentation. Ok. Li remove dead skin cell e li keep skin soft and moisturizer. Pa mwa ki pe dir, me dimoun ki'nn servi, guys, zot kone, very good. Li koumadir enn ti disab ladan. Pa pe met boukou. Pa bizin servi boukou sa, guys, enn tigit mem zot servi. Zot scrub li, li koumadir, li enn scrub, sa enn ti sann lor la, get sa. Look, that's how it is. Li vreman efikas, guys. So, telefonn mwa si zot interese. Ok? Now, nou move on lor, ki zot anvi kone, mo ena boukou prodwi, dark circle, oubien dark underarm. Nou ena bann dark underarm, guys, bann lakrem ki vande. Bann dimoun ki pe soufer anba zot lebra. Ok? Zot bizin scrub first. Scrub and then apply zot lakrem. Ok? Scrub and then apply zot lakrem. Zot kapav pa servi dan figir. Servi la, likou la, dan zot lakwis. Ok? Zot servi sa. Apre, mo ena ankor enn, yes. Zot kapav servi sa osi. Bann dimoun ki ena pigmantasion. Pigmentation, savedir bann dimoun ki ena refresh, savedir li bizin bann dimoun ki bizin detox zot figir, ena boukou bann dimoun ki ena boukou bann pigmantasion, acne heal, pimple, excess pimple and blemish. Ena boukou dimoun ki bizin ed bann, enn tipwin, tipwin nwar dan figir, ok, li pou help zot pou remove acne marks, tousala ena ladan. Ok? Li pou tir sa, li pou fade zot discoloration to all type skin. Bann dimoun discoloration, ki savedir bann dimoun ki ena enn kouler isi, enn kouler la, la, inpe partou, partou. Li pou remove tousala, li pou fer all in one. Si zot interese, telefonn mwa, 5 9 48 24 50, oubien request mwa lor Facebook, Tina Dodgen. Ok? And mo pou koumans montre zot bann kit very effective, bien good. Ok, bon, ki dimoun ti pe anvi, lor kote pimples la, li lamem la. And then dimoun inn request mwa on pimple. Bann dimoun ki ena pimple, ki kapav servi. Bann dimoun ki ena pigmantasion osi, bann dimoun ki ena acne, pimple. Right, nou koumans lor pimple. De, pou koz le pimple la, ok? Pa tou ki mo ena lor pimple. Si zot ena kik kestion, guys, poz mwa pou mo kapav help zot, ok? Ok. Kouma zot kone, nou ena sa for pimples, very good. Zot ena sis step ladan. Ok. Li pou dry skin, tousala, pimple. Sa osi, li pou pimples, bann premature age. Ki good ladan, ena boukou bann dimoun la o 40, oubien ki lor 30, 35, 38, zot kapav servi. Hi, Ayushi Pachaya. Sorry, Ayushi, hope you're okay. Yes, really, really good, guys. Ki bann dimoun ki ena pigmentasion, bann dimoun ki ena thin line, boukou dimoun ki ena thin line, bann dimoun ki ena wrinkle, rapel bien, nou pe rant dan age, guys, kouma momem mo servi, mo pa ankor ena wrinkle, me it's good kouma nou depas 35 an, it's good pou servi. Ok, bann acne pimple, very good pou bann dimoun. E li enn instant, zot trouv li instant. Si zot interese, telefonn mwa, 59 48 24 50. Mo pou dir zot pri e uneven tone as well. Very good. Anushi, mo'nn gard pou ou, ok? Pa bliye. Very good one, mo'nn gard pou ou. Sa bann dimoun ki ena pimples. Met sa kote. Non? Ok, share mo live, please, bann dimoun ki ena pimples, mo redir zot. Samem sa mo ti servi lor sa tifi Asia la, si Asia pe trouve, Asia, please comment si ou la, ou online, mo pa pe trouv ou. E mo ti servi sa lor Asia, Asia ti ena boukou pimples, Asia dan de zour so pimples inn go away avek sa. Ok? So, anybody pe soufer pimples, guys, this is for you. And the one ki mo'nn montre zot earlier. Sa osi ki mo'nn montre zot for pimples, ok? Li very good. Li blemish, uneven, bann scar, bann dimoun ki ena. Look at that, guys. Li marke lor la. Zot pou trouve. Extra, extra good. Li instant, zot trouv li. Ok? Bann dimoun ki zot lapo vreman finn, vreman finn, kouma dir, bien sensitive. Ok, this is for you guys. Bann dimoun ki ena boukou bann flake, boukou zot peel, zot lapo pe peel. This is really good for you guys. Si zot interese, telefonn mwa 59 48 24 50. E osi, zot pou gagn li, so bann dimoun ki vreman zot lapo anflame. Guys, this is for you, ok? E li vreman instant, li pou heal zot, ok? Bann excess, bann oily face, especially oily face. Mo ti servi sa lor mo client, oily face, enn sel kout, noz inn aret glase, inn aret gagn T-zone oily, zot ti servi sa, really good. Mo ena ankor pou bann oily face, dimoun ki anvi bann pore ki inn ouver, nou bizin close pore. Guys, servi, olie zot vinn fer enn sesion, servi, si mo kapav help zot, servi zot mem, zot fer lakaz, ok? Telefonn mwa 59 48 24 50. And now, bann dimoun ki anvi glowy skin, clean scrub, bann dimoun ki bizin enn serum, zot figir really dull, bann dimoun ki really need a glow, bann teenagers, bann ki pe gagn 18 an, bann dimoun ki, I don't know, bann dimoun ki, parfwa bann gran dimoun osi ki nou figir dull. Sitan nou met makeup every day, guys. Si ena boukou dimoun ki al travay, zot met makeup every day, be ariv enn moman ou bizin breathe. So, ou pena face, kouma dir, figir fatige, this is for you, glowy. Really good. Pa neseser ou ena pigmentasion. Pa neseser, mem ou ena pigmentasion osi, ou kapav servi. Ok? Bann dimoun ki ena scar, li very good. Please share my live, like it, please. Share and like it. Nou ena sa osi, really good, bann dimoun ki bizin vitamin E dan zot lekor. Really good, guys. Seki interese, zot kapav telefonn mwa, bann dimoun ki bien bizin help avek zot so deep clean, li pou nouri so gel, so whitening, dan tou ena whitening, firming, reduce so serum, so radiant, mask, firming, bann dimoun ki bizin fill zot trou, bann ti trou, ti trou ki ena dan figir. This is good for you. Ek bann dimoun ki ena, zot anvi glowy skin, me really nice. Refurbish zot skin, really good. Nou ena bann instant whitening, bann anti-aging, ok? Sa la, li pou bann dimoun ki anti-aging, wrinkle, pimple, pigmentation, uneven tone, and dark and dull skin, which is really good for you guys. Si zot anvi donn enn new look zot figir, this is for you. Telefonn mwa lor 5 9 48 24 50, zot mem zot kapav fer. Ena step by step, li bien fasil, guys. Get sa, nek zot bizin lir. Zot fer li, get sa step 1 a 6, li montre zot. Li dir zot everything, which is good avek sa kit la. Ou pa bizin fatig personn, ou mem ou lir, ou mem ou get tou zafer. Hello, Vina. Hope you're okay. Vina Ratna joined the live. Thank you. Share it, please, Vina. Share and like it. Sa enn ki good ek sa bann kit la. Li fini dir zot ki ingredian ena, li fini dir zot kouma pou fer, kouma pou servi, everything. Nou ena pou pimple, dull skin, acne skin, scar, bann dimoun ki pe peel, zot skin pe peel, pe soufer, everything nou ena. Just kontakte nou lor 5 9 48 24 50, oubien inbox mwa lor Messenger, Tina Budgeon. Kouma mo redir, Vina, Vina inn fek join the live, ena other people as well inn fek join the live. Nou ena enn BB cream, ki nou ena SPF 30, li enn foundation plus li enn SPF 30, ki ou kapav kouver ou, hello Vimi, hope you okay, ki ou kapav kouver ou bann pigmentasion, tousala, ok, nou ti fek ouver enn la, right, get kouma seki ena lor mo figir, sa ki mo'nn mete, mo pa'nn met foundation, heavy foundation, dan sa SPF 30 la, ena foundation, guys. Se bann dimoun ki pa kontan met boukou foundation heavy, ok, met sa pou zot, ok, sa pou zot. Pe al enn laboutik, enn ti job, enn ti isi, enn ti laba, ok, zot kapav met sa. Seki mo'nn mete lor mo figir, just enn lipstick, enn highlighter, ek mo'nn met sa SPF 30 la. Mo montre zot kouma li ete again. Li pou kouver zot bann pimple, li pou kouver zot bann acne scar, zot bann dark circle, bann dimoun ki pa gagn letan kouma mwa vit vit, just mo pas enn zafer vit vit, mo pe ale, mo pe sorti, sinon mo always late. Guys, touletan mo late, mo leve mem boner, me fer isi, fer laba, louvraz, mo panse zot si zot fini gagn tar. Be this is for you, ok? Li all type skin, oily skin, dry skin, very good. E li bien natural, which is good. Hello, Mega. Hope you okay. Hi, Mega, Uchuda, right? Share mo live, Mega, Vina, all these people, everybody, Vimi, share it, like it, please. Other people can get help. Mo redir zot, mo ena bann prodwi ki pe vande. Si zot interese, 5 9 48 24 50. E tou bann prodwi very good, original, too good, guys. Mo pe dir zot, natural, mo'nn servi. Seki ena lor mo figir la, that's the one. Ok? Bann dimoun ki pa kontan met boukou makeup, heavy makeup, that's for you. Vit, vit mete, ale. Bann dimoun ki ena boukou bann ti, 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 ti scar, kapav kouver, bann ti soz. This is for you. Pa neseser met heavy makeup, guys. Fer tro so, li pa fer transpire, non, ni sa. Ok? Mo pou post mo live pou zot kapav kontign review, gete bann seki zot miss, ki bann kiksoz zot pa'nn trouve, kouma mo'nn explike, bann dimoun ki ena dark underarm, bikini side, ek zot, kouma zot retir li, e ki bann prodwi nou pe vande, zot kapav kontakte mwa pou zot get help. Mo ena lots of kit, sirtou bann kit, bann dimoun ki bizin. Guys, servi enn semenn trwa fwa. Zot dan lakaz la, aste enn kit. Ou pa anvi aste ar mwa, pa enn problem. Mo pa konn lezot mark, lezot kit. Mwa, seki mo'nn servi, mo'nn trouv remedi, seki mo trouv instant, instant glow, mwa mo believe lor instant glow, seki mo'nn trouve, mo'nn servi, guys, really good. Ou figir kapav dull, ou servi li enn semenn trwa fwa. Dan premie mem ou pou trouve. First one ou pou trouve. Me met review, please. Mo ena boukou dimoun, ena pli, komie mo kapav met review lor Facebook, pa kapav. At least zot kapav text, please. Seki dimoun ki'nn servi nou prodwi vreman good, please, met review. Nou ena bann dimoun anti-aging as well. Aster nou ena bann dimoun ki pena, bann dimoun, bann tifi sirtou ki pena pimples, ena zis enn ti light figir dull, pa gagn letan fer facial, pa gagn letan al fer facial, God knows, zot pena letan, zot busy. This is for you guys. Sa pou zot, ok? E li montre zot step by step kouma zot kapav follow se step by step. Everything, li bien easy. Sa ki good avek sa bann prodwi la, li montre zot. Glowy skin. Li servi sa glowy skin. Bann dimoun ki pena okenn problem, pena so figir, ena ta bann teenagers osi, ena bann tifi osi, vreman good. Thank you, live share. Thank you so much, Megna, Mega. I really appreciate your help. Bann dimoun ki over, bon, sa bann dimoun ki over 40 an, pe rant dan 50 an, oubien 55 an, 60 an, whatsoever, bann dimoun ki ena laz, over bann 40 an, anti-aging, ki inn fini pe rant dan laz, this is for you guys. Ok? Zot ena sis step, li montre zot tou ladan. Ok? Bann dimoun ki bizin, and li especially pou bann dimoun ki anti-aging, pli boukou. Extra good, instant glow, instant whitening, everything, instant remove tan, blackhead, everything. Oxidant present, reduce, all. Mo ti servi sa dan mo premie video, guys, zot kapav cheke, mo pa pe koz manti. Kouma mo figir ti fatige, kouma mo pa ti dormi, mo ti ena dark circle, kouma inn vini, kouma linn vini, apre kan mo met makeup, kouma inn vini. Cheke, guys, zot kapav cheke, mo pe donn zot tou bann good product. Thank you for sharing, guys. Bann dimoun ki ena pimple osi, mo ena seki ena ki comment, ki ena ki kestion, comment please, fer mwa kone, ok? Bann dimoun ki bizin tight zot skin, mo pe redir zot, bann dimoun ki zot figir ki'nn large, bizin ser skin, tight skin, servi charcoal pack. Charcoal pack is really good, ok? Mo mem mo servi parski I don't want mo skin large, apre mo bizin pran letan pou li se, be avan li arive, servi charcoal pack, guys. Charcoal pack is really good. Pa charcoal mask, charcoal pack mask. Ena enn diferans ant charcoal pack mask ek enn diferans ant charcoal mask. Ok, face wash diferan, pack diferan. Sa la li tighten zot skin. E si zot ena pimple, charcoal is good as well. Tro tonbe, pa kone si zot pe trouve la. Mo ena zis de, guys. Pena boukou. Li bien efikas. Ok, ena tou so bann ingredian par deryer. Mo zot trouve. Met li la. Marke lor la. Pack. Bann dimoun ki bizin brighten zot figir. Pardon me. Bann dimoun ki bizin brighten zot figir underarm, servi coffee. Coffee good for blemish. Hi, Shamim Ozer Ali, hope you're okay. Welcome to the live. Bann dimoun ki bizin servi brighten zot figir, dark underarm, for dark underarm and what. Yes, mo'nn fek, Shamim, mo'nn fek dir lor la. No dark underarm, this is how it is. Sa dikafe. Sa, bann dimoun bizin brighten zot figir. For dark underarm, mo'nn fek dir, nou ena bann prodwi ki nou pe vande, ena boukou bann dimoun pa pe kapav vinn fer zot session, li pou fade out, mo redir zot, li pou fade out, zot bizin servi sa bann prodwi la. Ena enn scrub, ek zot bizin servi li 5 zour, toulezour, ok? Zot mem zot pou trouv so effect. Zot ena whitening cream as well. Mo ena li dan ti boutey ek so moisturizer. Very effective, mo redir zot. Sa Lacto Bleach la, best, best, best. Lacto Bleach, pas dan lame, dan figir partou la, la. Very good. Li expensive, me selman, guys, li work. Telefonn mwa 59 48 24 50, apre live telefonn mwa, oubien inbox mwa lor Messenger, Tina Budget. Mo redir zot, seki mo'nn mete la, se enn BB Cream Foundation, Li pa sticky, li pa nanye, mo pa'nn met heavy foundation, it's just a sun cream, me ena enn foundation ladan. Get sa, guys. Mo'nn zis met enn blusher, enn dirouz. That's it. Pa'nn met nanye. Ok? Enn highlighter mo'nn mete, enn dirouz mo'nn met sa. Bann ki pa tro kontan met makeup vit, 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 vit. Tomboy, like me. Ki mo montre zot ankor? Mo ena ankor bann soz. Mo pa kone si ena dimoun kone bann collagen, bann dimoun ki zot sell, really good, sa se really good. Ok? Bann dimoun ki bizin refurbish zot figir, refine zot figir. Ok? Ena boukou bann open pore, tighten pore, reduce ou tan, e ki good ladan pou bann dimoun ki ena open pore, oily skin. Good as well. Very good. Li montre zot step by step la, guys. Si zot pa pe gagn letan, zot mem zot kapav fer li lakaz. Servi li enn semenn, trwa fwa, kat fwa. Dan enn koudme zot pou trouve, me selman ena boukou dimoun bizin carry on fer li. Olie zot vinn, zot pa gagn letan vinn salon, telefonn mwa, aste sa kit la. Zot mem zot fer li, ok? Mo redir zot, bann dimoun ki bizin balance zot age, ok? Bann dimoun ki bizin balance zot age, very good for you guys, ok? Li very good. Ena so step, li montre zot par deryer. Here. Ok? Li pou bann dimoun ki bizin deep cleaner, bann scrub, nourish gel, whitening, firming mask pack. Mo redir zot again, firming mask pack, li pa mask, bann mask normal, redir sa. Sa bann mask la pa bann mask normal sa, li instant, donk ou trouve tou natural. Instant remedy. Seki servi kone, seki pa'nn servi, try it, guys. If ou pa kontan, ou retourn mwa li. Pena problem. Bann dimoun ki bizin skin repair osi, nou ena, ena boukou dimoun ki zot skin need repair. So guys, fer mwa kone, skin repair. Hi Sharda, hope you're okay. You join the live, welcome. Share it, like it, please. Bann dimoun ki bizin tighten skin, bann dimoun zot figir dull. Mo redir, mo pou post sa live la. Zot kapav gete review bann dimoun ki perdi, pa'nn aster pe join, pa'nn resi trouv bann remedi, bann ki prodwi ki nou ti pe dir, bann underarm, ena bann prodwi. Seki pa kapav vinn dan mo salon, zot kapav vini, mo pou help zot, pou mo fer li pou zot. E kouma mo redir zot, mo ena enn good news pou mo donn zot, nou ouver enn deziem salon a Port-Louis, ok? Nou ena enn a Triolet, deziem a Port-Louis, trwaziem nou pou al ouver a Trou aux Biches, ok? Nou ena boukou bann dimoun ki pe dimann nou dan kote Trou aux Biches osi, zot pa gagn letan vinn parti Port-Louis, ok? Be boukou bann dimoun, be alor nou salon dan Port-Louis, dan 2 semenn pe ready, mo pou al fer mo live laba kan li ready. Mo pou montre zot salon kouma ete. Ena boukou dimoun ki travay dan Port-Louis, zot kapav join mwa dan Port-Louis, mo pou met zot appointment. E nou ena a Triolet osi, nou trwaziem a Trou aux Biches, ok? Me nou pou esey gete si nou kapav fer parti Rose Belle. Mo ena boukou kliyan parti lot kote, unfortunately, parti Mahebourg, Souillac, mo pa bliye zot, bann client, mo rapel zot, ena boukou ki lwin, boukou. Sorry si mo pa pe kapav konn bann landrwa, me mo konn mo bann kliyan, me mo pa'nn mention zot landrwa, eskiz mwa, me mo ankor dan mo mind ki nou pe take care of sa, me pou le moman, Port-Louis, Triolet e Trou aux Biches dan lafitir nou pou fer, me la nou pou montre zot Port-Louis dan 2 semenn, ok? E seki anvi vinn join mwa Port-Louis, zot vini, seki anvi dan lenor, zot vinn Triolet, pena problem, nou pou receive zot, met zot appointment, e mem bann dimoun ki anvi aste bann kit, bann prodwi, zot kapav telefonn mwa, si mo kapav help zot, zot around, mo drop li pou zot, pena problem, me bann dimoun ki mo pa kapav, mo kapav kit li Port-Louis pou zot, pena problem, at least li vinn halfway. Ok? Mo pa pou tarde, san tarde, e mo redir, bann madam, pran zot kont enn tipe, pa les zot down, fer zot lame, zot lipie, zot figir, keep zot up to date, pa negliz zot, aret fer louvraz sa kantite la. E mo kone zot deza fatige, e look after zot self, because beauty is what you have, beauty is inside of you, okay? So if zot mem zot pa happy, then zot outside pa pou happy ditou, guys. So pou oumem ou happy, fer oumem kontan, make oumem happy first, okay? Then ou fer ou misie happy, then ou fer zanfan happy, ou fer lezot dimoun happy. Then gard oumem in good health, look after zot self, okay? E osi, bann dimoun pe tchaw tchaw boukou, mo pe trouve pou lemoman la. Mo pou vini avek enn remedi bann dimoun ki tchaw tchaw boukou. E mo kone kouma isi a Moris, ena boukou bonbon meni la. La kouma lockdown fini la, I bet you, restoran full, boukou dimoun pe atann pou manz enn, thank you, Mega, well said. Boukou dimoun pe atann minn frir, diri frir, briani, da, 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 ayo, bann kalamar, kroustiyan, lot, lot, bann omar, la, partou pou full apre konfinnman. Be guys, li very good lalang, bien bon, bien tasty, bien bon pou manze, me kan pou vinn patat, pou vinn gro, very difficult pou burn sa out, guys. Fer lexersis, mo konpran ena boukou dimoun ki pou lemoman inn lay back, pa pe kapav fer lexersis, me at least dan zot louvraz ki zot pe fer mem, met lamizik. Mo redir zot, met lamizik, dans touzour, fer zot louvraz touzour, ok? Me keep zot in good health, met zot ti mas, aste zot kit, ok? Si pa gagn letan vinn salon kot mwa, no problem, aste zot kit, sorry, aste zot kit, met touzour, fer louvraz touzour, met linz sek, gete ki pou fer, kwi manze, koupe tipti, tipti, whatsoever, fer touzour, look after zot self touzour. Si zot pou atann zot misie pou amenn zot salon, bye bye Charlie, mo pou dir zot, because Morisien isi trwa kar, ena bann bon dimoun, ena bann gentleman, mo pa dir non, boukou ena dan salon ki zot misie vinn kit zot, ena atann zot tou, e sa, mo hats off sa bann dimoun la, bann gentleman la, me trwa kar bann Morisien, bann misie pa tro amenn zot madam, mo trouv madam pa drive, depann lor zot, guys. Aprann drive, si pa konn drive, aste enn ti scooter, roul enn ti scooter, fer zot driving license oubien zot learner, I don't know, lor zot scooter, ki license zot bizin isi a Moris, fer li roule, vinn indepandan, pa fie misie, tousala. Ok, zot travay, zot depandan, zot fer tou zot zafer par zot. Ok, do you have a list with all your product in your post? Yes, mo pou met li e mo pou inbox, Mega, text mwa, mo pou inbox twa, mo avoy twa, ok? Mo pou inbox twa. Me kouma mo redir zot, guys, look after zot self, ok? Pa atann misie pou atann zot al enn ti magazin, al fer enn ti soursi, enn ti figir, zot mem fer, e kouma mo kone la, pou lemoman, nou tou dan moman difikilte. Pena ase larzan, mo konpran zot, me at least look after zot self. Zot kapav aste enn kit si zot ena mama, ser, zot ena, I don't know, belser, sipa zot ena kouzinn, azout kas, ok? Join, thank you, Mega. Azout kas, join, sakenn fer pou zot kamarad. Twa to fer pou li, li fer. Help each other, guys. Si zot pa kapav vinn salon, la pou lemoman, ena boukou dimoun ki finansierman pa fasil. Ena boukou dimoun ki perdi travay. Mo very sad. Mo priye ki zot regagn travay. Kanmem zot pa gagn mem travay, me enn lot travay. At least zot ena enn income dan zot lakaz ki pe rantre. Zot kapav fer zot ti depans. Every single penny counts, guys, mo konpran. Me at least look after zot self, ok? Si zot ena kamarad osi, share zot larzan, aste zot kit, sakenn fer pou zot kamarad. Me get zot, si stress pa pou amenn zot nowhere. Problem la, stress la, li la, li pa pou ale sa, ok? Mo pe redir zot. Me pa savedir kan ou ena stress, oh, mo pa pou look after myself, mo met delwil, mo asiz dan lakaz. No, stress li la. Just forget about the stress. Make oumem pou oumem, abiy zot, pena okenn plas pou ale, guys. Met enn ti dirouz, abiy zot enn tigit, sorti, gete kot zot ena dan lakour, kot ena, me look after zot, zot stress pou ale. Pa pran stress asiz dan lakaz, parski stress, mem ou lavi perfect, still ou ena stress dan lavi. Pa panse ki pena stress. Everybody ena zot stress dan zot own way. Ok? E kouma mo redir zot ankor, pa fie, vinn indepandan. Pa fie bann misie pou atann zot fer zot zafer. Ok? Bann misie pe enjoy manze, bwar deor, 6 er ka ariv la enn tigit, mo trouv boukou bann dimoun al dan kwin laboutik, ena dan zot, me zot inn grow up kouma, zot pa pou kapav sanze, ok? So, ena bann dimoun ki vreman help zot madam, ki, kan madam dan lakwizinn, pe donn koudme koupe, bann gentleman. Pa savedir li res anba zip bann madam, non, guys. Pa servi sa mo la. Kouma ena boukou bann dimoun servi sa mo la, li really rude. Me sa, apel sa bann gentleman pe help bann zanfan. Madam fini kwi enn, pe fer zanfan manze. Really good sa, guys. Hats off ek sa bann gentleman la. Ok? E kouma mo redir zot, help each other. Konpran zot misie as well, pa zis madam. Ena boukou misie travay sel, mo donn zot bann lexanp. Ena bann mason, ena bann misie, ena bann fami ki zot travay mason, ena bann misie travay souder, ena misie travay bus driver, taxi. Zot latet fatige, pa lager ek zot misie, guys, ok? So, kan bann misie pe al travay osi, si enn madam inn lager avek li, pa lager, ou pa kone dan ki moman li pe drive, li al tap avek enn dimoun, so latet pe fatige, madam inn fatig so latet, aster zanfan inn fatig so latet, guys. So, hello, ou ena rezon. Welcome, Ismahan Jamal. You're welcome. Misie pe drive, enn sofer driver, enn driver, li inn al tap avek enn dimoun inosaman, guys. Right? Zis akoz enn ti stress. So, kan misie pe ale, donn enn kiss. Fini, enn kiss, ok? Les so lazourne pase. Zot et kan li vinn lakaz, lerla zot rakont li zot problem, zot stress. Pa trap telefonn, da, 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 ye, we, we, to koumsa, ah, we, we, mo pe kit twa, whatsoever. Non. Pa fer sa erer la. Mem bann misie osi, pou bann madam, bann madam ena boukou stress. Kapav bann bos lao pe merge, ey, to pankor retourn travay, ki to pe fer, to pe asize, bla, plis lor la, zanfan, devwar, zanfan pa'nn al lekol, la inn perdi, pa'nn amenn good result. So, tousala is stress of life, sa. So, guys, pa fer sa bann stress, sa bann erer la, parski boukou dimoun, boukou, boukou dimoun fer inosaman bann aksidan. Get kouma bann souder, zot pe soude, zot pe koupe grinder, enn kout pe mazinn sa, pe latet pe fatige, ou pe trouve zot pa pe kapav travay, al koup lame, zot mem pou perdan. Zot madam fatige, zot misie fatige, se pa zot misie, so zot mem pou perdan, guys, ok? Share mo live, like it, e hi, Sheila, hope you're okay, very nice, yes, thank you, Sheila. Mo pou post mo video la, Sheila, to get sa very good BB cream la, seki mo'nn mete dan mo figir, pa enn sun foundation, sa very good, seki mo'nn mete, mo'nn zis met enn highlighter, enn dirouz, that's all, bann dimoun ki pa kontan met boukou makeup, ok? Be please, guys, seki mo kapav dir zot, share mo live, like it, res bien, pa lager ek zot misie ek madam. Si ena ki problem, atann tanto zot lager lor lili, ok? Dishoum, dishoum lor lili, me pa lager, pa donn dimoun stress, guys. Ena tro boukou aksidan pe arive dan Moris, tro boukou dimoun pe mor ek COVID, nou pa anvi lamor ankor. Nou priye pou lemond geri, ok? So, mo request zot, highly request, pa lager, res bien. Zot finn, kan zot ena pou lager, zot fini dir, ok, me pans zot good time ki zot pase avek sa zot misie, zot madam, mem ek zot mama, zot papa. Look after zot parent as well, ok? So, fer mwa kone ki prodwi zot interese, pou mo inbox mwa, pou mo kapav avoy zot pri. Si zot pa pe gagn letan, how much BB cream la? Mo pankor check, inn fek vini la. Ismahan, please inbox mwa lor Tina Budget lor mo Facebook oubien 59 48 24 50, mo fer ou konn pri, inn fek vini la. Mo pankor get dan mo price list. Mo inn fek vini, inn fek amene, mo'nn met sa, kouma inn vini, mo'nn try sa on lor mo figir. Li enn SPF 30, plis lor la, ena enn foundation lor la, bann dimoun ki pa tro kontan met, kouma mo pa tro kontan met heavy makeup, met sa vit vit, mo enn ti tomboy, mo met sa vit vit, mo ale, mo sorti, mo ale. Touletan, pa gagn letan fer heavy makeup. So guys, this is really good. Mo ena zis senk, mo redir zot pena boukou. Seki dimoun interese, telefonn mwa e mo pou help zot, ok? E si zot ena kit kestion, guys, fer mwa kone ki bon meni koumsa zordi avan mo ale la, ki bon meni la zot inn kwi. Ki pe kwi la, badia, krep sale. Pa tro tchaw tchaw pou vinn gro, lerla kouma pou bes pwa, pou difisil. Enn tipe lexersis. Pa bliye, mo ti montre zot enn detox. Aste sa detox sa, check avek zot dokter. Detox sa pou bes zot vant enn tipe, enn tipe lexersis. Nou'nn fer boukou bann remedi, nou'nn montre boukou bann kit, bann facial kit. Ok? Kitiri, nice, Megna, mo kontan manz kitiri. Enn bon satini oubien salad pomdamour, oubien enn rougay pwason sale lor la, top net. Manisha, ki to'nn kwi twa? Take away? Manisha Mansi. Ki'nn kwi mwa, take away, briani, ena boukou dimoun pe bat sa briani la gramatin tanto la, guys. E, watch out zot weight, zot manz tro boukou, hein. Gard zot weight, mwa osi, tchao, tchao, me selman mo pe manz enn sel repa. Bes zot diri, guys. Si zot anvi put zot weight down, diri enn gran zafer. Manz pli boukou kari, manz enn tigit diri kouma. Yes, Rita, ou call mwa enn ti moman, kouma mo live fini, call mwa, ok? Dimoun ki interese, zot kapav call mwa, mo pou resevwar zot call. Manisha pa'nn kwi ki manze krep sale, ayo Manisha, twa ti kapav amenn enn tigit pou mwa. Krep sale, satini kotomili, to rapel dan lekol, Manisha, nou ti pe manz aplon, krep sale, vande. Top net sa. Miss sa bann moment la, guys. Mo espere bann kamarad lekol, mem bann dimoun ki pa kamarad ar mwa, nou abitie fer bann sorti, nou abitie zot kapav join nou. Dimoun ki anvi, interese, zwenn nou koze, nou kapav join mwa, mo abitie sorti mwa, guys. Ok, nou kapav meet up, nou koze, sorti, nou al manze par la, enn lunch. Li pa neseser ki nou kamarad lekol, nou kapav nou zwenn, nou enn friend and followers, nou bann fans, bann dimoun ki anvi zwenn nou. Zot kapav met enn randevou, nou kapav zwenn, pa enn problem. Ok, nou kapav meet up, nou kas nou stres enn tigit. Bann madam ena tro boukou stres, bann misie osi ena. Mo pa dir non, me madam enn tipe plis, parski li get inpe de tou, li madam pran inpe de tou soz. Bon, share mo live, like it, guys. Zot kapav ed bann lezot prosin, bann lezot dimoun. Ed zot vwazin, res bien avek zot vwazin. Ena boukou bann vwazin, mo tann dir nasty, naughty, les zot, selman zot fer good pou zot. Vwazin inportan sa, res bien. Pa lager belmer, boper, belser, tousala. Pa fatig zot lavi. Pena lavantaz ladan. Res bien. Nou vinn la enn short time, enjoy, manze, bwar, zwenn lafami, ale. Pa lager, pena. Ena boukou dimoun move, mo trouve mesan, me karma, believe the karma. Ena boukou dimoun pa kontan mwa isi, zot kone sa. Bann haters, tousala, pa pe trouv zot la. Ena boukou dimoun pa kontan mwa. Pourtan, mo pa res boukou Moris, mo pa konn boukou dimoun, me tigit dimoun mo kone, Megna, Mega, tigit dimoun, me ena boukou haters, kapav ena boukou dimoun zalou. Me mo move on, mo pa kas latet, mo pa pran li enn stres. Me zot, si mo donn zot enn konsey, don't take it as a stress. Zot bizin kontan dimoun ena haters. Donn zot Panadol, kifer ena Panadol pe vande dan lafarmasi, guys? Kifer ena bann Panadol, bann remedi pou sa bann dimoun la, bann haters la mem? Kouma zot gagn haters, bann dimoun la pe donn zot, pe pran zot, pe koumans met avek zot. Nek ouver enn Panadol, dir, "Ey la, bwar enn Panadol." Bizin ena bann dimoun kouma pou Panadol vande dan lafarmasi. Ok, zot bizin kontan, zot ena dimoun pe pran zot traka. Mo espere apre konfinnman, mo trouv zot, guys. Mo ena enn a Port Louis, enn a Triolet. Mo pou look after zot, mo pou donn zot bann remedi as well. Ok, Vina, it's good to have haters. This means you are special. Yes, Vina, well say, well done. Nou very special pou nou ena haters. Exactly. That's the right word. Well done, Vina. Hats off, ok? Ou'nn bien dir. Zot vreman special si zot ena haters, zot vinn parey kouma mwa. Mo bizin special pou sa bann haters la deryer mwa koumsa. Pa kone ki bann story touzour pou rakonte lor ou la. Mega, yes, Mega, yes. Donn zot Panadol. Aste Panadol si zot pena kas, dir zot enn bon Panadol lor mo nom. Bizin ena bann haters. E haters pou fer zot vinn strong, guys. Samem sa bann haters la pou fer zot vinn strong. Pa get abuse, mo'nn redir zot. Don't get abused. Have plenty. Yes, Vina, have plenty. Pa manke sa. Seki mo kapav konsey, mo dir, ou pran enn gro plot pima kari, met dife ladan, les zot toufe, pa pou kapav santi, bril zot. Bril bann haters la, dan ou lakaz mem bril zot. Bann la pou brile. Ninport ki kote zot ete, zot pou brile. Well said. Seki dimoun ki anvi meet up, nou kapav meet up apre konfinnman, guys, ok? Pa neseser tou zafer bizin travay, bizin lot, lot. Sorti enn tigit, nou meet up, ok? Bril zot, Vina, met enn gro plot pima sek, kouler rouz la mem. Met ladan, met dife, nou ale. Brile, ou trouve kouma tou brile, lagorz brile, pa trouv zot. Enjoy zot, amize, manze, bwar, pa lager. Seki inn dir, inn dir, fini ar sa. Ok? Bon, mo pa pou tarde, san tarde, mo ale. Si zot ena kit kestion, zot ena ninport ki ed mo kapav ed zot, mem natural remedy, guys, li take time. Pa enn problem sa, mo pou ed zot, inbox mwa, ok? Lor Tina Budgeon, lor Messenger, oubien lor TikTok @koupsurat_B12UK, oubien 59 48 24 50, 59 48 24 50. Osi, mo bliye, sorry, eskiz mwa, bonn fet tou bann dimoun ki pe fer fet Ougadi, bann Telegou, tousala, bonn fet. Sorry, mo pa ti kone, be gramatin, lematin ki mo'nn kone ena konze piblik, pa ti kone. Ok? Mo swet tou bann dimoun ki pe fer Ougadi, bann Morisien, enn bonn fet Ougadi, amiz zot bien, manz enn tipe pou mwa, ok? So, enjoy zot, fer poudja pou zot tou, pou lemond, pou nou bien vit vit, Covid ale vit vit la. Nou bizin Covid ale, zot tou get back dan zot routine la. Tro boukou zanfan inn res dan lakaz, inn perdi lekol, tro boukou dimoun inn perdi travay, tro boukou dimoun inn perdi zot lafami, inn perdi zot bann pros, bien sad. Toulezour kan mo fer lapriyer, mo fer poudja, mo dir, please, pa fer bann dimoun perdi zot bann dimoun, li tro sagrinan, bann pros. Me kouraz a tou dimoun. Mo ale, guys, e mo swet zot enn bonn sware e enjoy zot lazourne ek zot evening, pa lager, ok? Stay cool, stay tuned avek mwa. Pa fer zot misie oubien zot madam stres avan al travay. Donn enn bizou avan ale, ok? Mem si lager osi. Enn bizou, nou ale, dernie regar lor lagar. Ale, bye bye. Bann haters, sa pou zot, bann followers, sa pou zot, ok? Happy Ugadi to you all. Vina, happy Ugadi to you too, ok? Bye. Zot ena kit kestion, telefonn mwa lor 59 48 24 50, 59 48 24 50, san oubliye request mwa lor Tina Budgeon Facebook oubien lor TikTok, Koupsurat, @koupsurat_B12UK, oubien nou ena enn salon ki ouver a Port-Louis dan 2 semenn. Nou trouv zot apre konfinnman, ok? Bye bye, bye bye Sheila, bye bye everybody. Nou trouv zot. Telefonn mwa si zot bizin mwa. Bye.